nous devons modérer l'ambition extrême qui nous porte à régner sur 100 peuples divers et préférer toujours l'empire de nous-mêmes à l'empire de l'univers. Non, il n'avait pas tort, le pleureur Héraclite. La vie est un tissu de chagrins et d'ennuis. Mais il eut bien raison, le plaisant Démocrite, quand elle lui semblait si digne de ses ris. Moi qui ne vois partout que tristesse et délire, je ne puis m'empêcher de pleurer et de rire. Fuis d'être en tes desseins timides ou téméraires, l'une nuit autant que l'autre à les conduire à bout. Espère en courageux, en prudent désespère, ne crains rien et prends garde à tout. Sigis qui fut tout plein des bons desseins qu'il eut, et qui n'osa jamais pouvoir ce qu'il voulut. Je construis mon tombeau, mon art finit mon sort, je travaille sans cesse et je file ma mort. Que de maux nous a fait, misérables humains, de nos premiers parents la faiblesse coupable. Elle a livré nos corps aux médecins, nos biens aux procureurs et nos âmes au diable. La fortune te rit, tes amis sont sans nombre. Change-t-elle, il ne reste avec toi que ton ombre. Pensée douloureuse qui me navre, de l'homme hélas, quel est le triste sort? Son cœur n'est que souci, sa chair n'est qu'un cadavre, sa naissance un supplice et sa vie une mort. Le jeune homme se plaint que les plaisirs sont courts. L'homme, sur le déclin de l'âge, se plaint de voir couler si promptement ses jours. La vie et ses douceurs n'ont qu'un rapide cours. Les priser peut, c'est être sage. L'insensé craint la destinée et croit la lire dans les cieux. Par le sage, elle est dominée. Il trouve dans son cœur son oracle et ses dieux. Étant né dans les pleurs, tu naquis sans plaisir. Pourquoi donc, ô mortel, t'affliger de mourir? Quand ton miroir, t'offrant une beauté qui passe, t'inspire trop de vanité, songe qu'elle est comme la glace, dont l'éclat est égal à la fragilité. Un homme de bien sans appui n'appréhende pas qu'on l'exile. L'univers est son domicile, partout il se trouve chez lui. Pour le paresseux qui s'ennuie, au sein de la mollesse et de l'oisiveté, les jours, les mois, les ans sont une éternité. Quand on ne sait que faire de la vie, peut-on se plaindre encore de sa brièveté? Ce palais si vaste et si beau, qu'à grands frais tu construis. Peut-être, quand tu crois l'habiter en maître, qu'il va te servir de tombeau. Sous le soleil il n'est rien de nouveau, disait un roi de sagesse profonde. Depuis ce temps, Colomb sur son vaisseau a découvert un nouveau monde. La façon de parler commune veut que femme et mari ne soient que deux moitiés. Bêtes sont donc les mariés, deux moitiés à deux pieds chacune, faisant un tout à quatre pieds. On peut sanctifier, non prolonger ses uns. Et cependant chacun se livre au désir de vivre longtemps, et non au désir de bien vivre.